Hello, sopite ho nabonchauvin nikho pha, tuni khoa video kahin sem ding chu ahile, masanga kipana, nanghon jong neihin dohdoh jing u, kana umna lui a, ka umdan ho, una kahung kimanchah dan u chu nei dong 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 jing jiuvin. Ahile tunia jong hi, ken jong, kaphat kahin kilah doh a na, hiche sei gunset na dinga hi video kahin sei ahin. Hijeh a chu abul a kipatna ajo chan gei, neihin ngaipeh uva, neihin vetpeh diuvin temna kahin nei masa e. Kei hi ahile, Singapore a kana chena chu ahile, 2022, September date 26 a kana che in na. Ahile 31 ni a hi ka umna ding chu kan le ka, ka che ahi na, ka umna te na chu ka um pan ahile. Lhani ho kan toh ahi, hichu a chu imacha tilou, ajeh chu, ngai phatea ka kisimto ho na, natoh dan, an hon dan, eihil a na. Ahile lhani ahung che ahi, December ahung hi ahi. Lhakhat lang hi amaho hin, India hung pot nom uva. Hijeh a chu kei agent a ka um den ding, ka um tha pan pan chu ka changa ka um ding chu eisol u ahi in na. Hijeh a chu, agent a eisol uva, amaho chu India hung u ahi in, chu lhakhat sung sese chu, in chu ka dalha u ahi in na. Ahile, January date 2 a hi, amaho jong in hung lhung u, kei jong ka kile a na, in a chu ka kisuhto u ahi in. Ahile, nilhah langa hi, lhani ka um jou pan pan a, lhakhat chu in ka dalha soh kei uvin na, in chu in ka dalha sung sese uva, date 2 a ka kisuhto uva hi, ne ding imacha umlou hijeh a chu, kei hin thil ho kana bol ding, in ho kana hetheng ding, amaho chun ne ding chu ho, thil ho chu tup ma chu potdoh u ahi na, in ko uva hi potdoh uvin ahile. Apotdoh u jong chu kamit tah a kamu in na, abon uva hi chedoh uve. Ahile, achedoh doh uva hi kei jong hi kino tah a hi kisil ding, na kitoh loi loi ding chu kagel in na, ka room a kalut pai a ahile. Ka room a kalut na, von ho kakilah tup ma ahile. Mi khat hi kakot panga dinga eivet na na, kahet nai chu. Kalungthim a chu, abon uva chu chedoh ta lou va ahile, mi phate ahilou jeh uva chu na, ipi ti sei dem, i umchan jouse, velhi jing te ahi jeh uva chu, kei lunggel a chu, kanao alenjo nu hi adalhah diu va kagel na. Ama hi kei eiching dinga hi adalhah u hinte kati a. Kahet chu kot panga mi adin chu kahet in tin. Ahile, kino tah a hi von kakilah doh a hi, kachedoh pai in tin ahile, ama jong chu, chedoh pai na, kamu man, ga kimu mang jap, pite, anung chu ga kimu mang jap dan a kho kahet tho kit na, na, gangchel a chedoh kei jong kache. Ahile, ka room kon chu bathroom hi jeh a chu kalut pai pai. Kalut pai pai a kakisil a ahile, hung kit nai chu, hung kit na kot phunga chu ding. Ahai gin kaja in tin. Ahile kei chun, kot hon ding kati na, kot hon ding kati le kisil ahi jeh a chu ipi, kisil chai ngal hen lang kati na. Imacha jong kasei lou, ama jong chuti chu um a, kakisil chai ngal a hi, ama jong hi potdoh kit chu. Ache jeh a hi kanaonu hin, ka umchan ho hi avet dinga kagel jeh a chu kei jong chu kino tah a kachan a katoh loi loi jing in tin na. Kahung kigot chai a kino tah a hi, kitchen kalut in tin ahile, ama jong chu kapi le kapu room a khun a, gangchel a lut kit, kamu chet ji lou chu, ahivanga chu mangjap a khu kamu ji na, kot neo khat kihong light vah jong chu kamu, ahivanga chu donse a jong kanei kit lou na, kei jong chun. Na kakitoh toh jing ahile, vah le le ji chu, ahivang chu kei jong chun donse a kanei lou, ama um um a chu kaumsah tho in tin. Ahile, jan lang hita chu, chulanga chu tile na, jan ahilou vanga chu kot ho ikha tup chena ahile, khojin masanga pat a khu thim ji ta chu, thip bet jing ji ahi a. Ahile na katoh toh jing, jan lang pet a hi, mi khat toh ka um um jing ahi chu. Jan sot tho ta cha chu kapi kapu te hung kile tauva, hung kile uva hi bell an suh ging u na kot hon dinga chu bell an suh ging u chu ahile, kei lunggel a chu ken na katoh jeh a chu, ken na katoh ahi jeh a chu kanaonu hin ima bol louva gahonpeh nante tia kagel chu, kagel in tin ahile. Che mong mong lou, che mong mong lou phat na hi, kei chu gangchel a kache in tin. Kahung e tia hi kache a, kot kaga hon a ahile, ken, adalhah ding uva kagel nu na, alen jo nu chu amasang pen a ding ahi ta. Ana din chu, kakin in tin. Ajeh chu ama chu um kahisah chu, mi khat toh ka um a kahet jeh a chu. kakin phat na chu, ale anaonu chu kamu lou jeh in, anaonu dinga chu kagel. Kapinu chun ipi ti ham atin tin, amu, ipi ti, amu la am katin tin le anao, aneo jonu chu na, ama kamu lou jeh in chu ama joh dan a chu kagel kit in tin, amu la am in chu amu hi a, amu la am katin le chu hi la ati a, ipi ti, ai ali a ana din jeh in chu kamu lou chu phat na chu. Kei chun thipbeh a kadin ta chu, imacha kahet thei talou jeh in chu. Ipi ham ati ta chu, ipi thu ham atin tin, khat na um u hilou ham katin tin le. Kabon uva kachedoh u chu, neimu chu la, kachedoh uva jong kotna nadin a neive uve atin tin. Henge ahivanga, mi khat toh kaum uve, chujeh a chu khat penpen chu nakidalhah u kahisah e kati le. Kot hong in atin tin. Gangchel a kot kahon in tin ahile. Light ho avah uva, light ho avah uva na. Hichu, kei chun amani room a chu alut kahet jeh a chu na. Amani room kaga kou got in tin le kot kikil tup chet ta chu, kot kikil tup chet phat na chu. Nangni room a jong alut ji e kati in tin ahile. Alung u boi ta chu amaho jong chu, hiche phat na hi, CC camera check ta uva na. Camera check le imacha chu amu dei kit lou chu, ale kei chu kajou a kaum ta chu. Kajou ahisah u ta na. Kei chu la kalung, chu seh seh chu kalung a um um jing chu kakichat lou chu kati dan chu. Kei chun, mi a kagel ahi jeh a chu kichatna jong chu kana het phah lou chu. Ale ahilou kahet phat na chu kalung thi thei talou na. Kakichat mong lou vang a chu kalung kagel gel, kalung nom mong mong talou in tin. Ahi mong mong e kati kei chu, amaho in imacha hetdohna anei lou vang uva chu kaum chan hoa chu tahsan ding jeh uva chu lungmong thei be lou chu ahivang a chu, kum hiti chan kahung um um uvin imacha ati kha poi e, ti sei dam, imacha ahi poi e, hui nung ho na, hui nung ho chun kot ho chu, akhat le le hinte tia ho asei ho na na kapi le kapu chun. Hiti chu ahi in. Ahivang a hiche toh chun ahile, amaho jong chu mi kilose te ahiuvin, kalunggel kichol lou, ateng le, jingkah itho a pat na jan gei khatvei, 30 minutes kakichol le, adang chu kitou ngai lou. Hiti chu hi jing jing lhum kei a chu jan lang gei gei a chu, khovah masang a kipan. Kalel a, kalel chu kalunggel toh chun ahile chun, kana dupdoh ta kei kakihet lou va, kapinu hin kamel chu ana vet in tin, ina ti ham eiti ji chu, i kati ham kati in tin le, nalim akikhel le, nadupdoh e, ipi ti ham ati in tin. Kei jong chu kakivet vet le chun, ba kadup jeng e ta, kalung jong mo ta na, kalung a jong imacha um thei lou, kalungmon ho jong chu ama in, deimo na khu na, thil kahai pai le, lunghang, lunghang, hang, hang jing ti chu ana hi ji in tin, eihet them lou, ina kile ding ho a jong kha eina sei ji, kei chun, ti sei dam gal ho ahung kipat ahi kit le na, insung ding kagel kit ji jeh a chu, kagel ji a katao tho ji a, kakihambol ding ahi e, katoh ding ahi, neisol ho kati ji a, kakihambol ji vang chu upai um mong mong ji lou na. Ahi chu khatvei chu katoh, jan a chu kalung ada, kalung boi jeh a chu det tu ahile chun eiho in lang a chu, gal masang chet hi a chu lenkhom ho um chu kum thah lenkhom ho na. Ka unu khat hi kakol a kadoh ahi chu. He o, iti ti he, ipi ti ti tabang bang hi aum e katin tin le. Seimo lou a chu, chi masang jep ma chu Christmas le New Year kah chu kapalen ana bei chet ahin. Ka unu jong chun asei a, ahilou a le hepalen, hepalen ham khat chun na, nahung vil hinte ti ho chu agel, asei. Kei jong chun hiti dinga chu kagel tho na. Hiti dinga chu kagel in tin lungmong a kaum ahilou a hile kapalen chu kagel lou a jongle ka upa chu kagel doh kit jing. Ahilou a le ka upa hin langpeh a kache a hi, eihung vil ji hinte, phanam ti ho bang khu eihung vil hinte ti chu kakigel. Hitia chu kakilhep tho tho in tin ahile, kum khat lang kaum a chu bei talou ahi chu. Asot sot phat na chu kalungdong hepa, hepa, kei kapa na kadoh in ama koma jong chu kasei jin ahile ama jong chu sei ding lou chu. Napalen ham khat chun, nahung vil hinte tia khu eilhamon tho na. In tia chu kei jong ti, tia chu kakilhamon a katoh toh jing ji ahi. Amaho jong hi, ale, hapta seh a hi Saturday jan seh le hin chedoh diu chu in kou va na. Akit na chu kakichat den den thim tabang a um jeh a chu. Kei umpi tange tia chu hapta sunga chu kapinu hi potdoh khalou va jan teng le kei umpi ji ta na. Ama um sung seh seh a chu poi lou, imacha ti lou. Ama um a, imacha ti kit lou jeh a chu eitahsan kit talou na. Chuphat na chu chedoh kit ta. Ama achedoh teng le chun, kapupa khun sun teng le kanaote ni room a na atoh ji ahin. Kapupa natoh kot ho akil jiu ahi na, room kot ho chu. Kapupa natoh ana bang chet kanaote ni room sunga chu kapupa ogin kaja kit ji chu, kaja kit ji in tin. Ka room a iche a hijongle kamasang chet na khu hai gin na. eikihai khum gin a khu kaja kit ji. Kakichat ji vang chu alona ji umlou chu phone jong eichoisah lou na. Phone chu kakoma um, ahivang chu kavet theilou chu, kakichat ji vang a chu. Ajeh chu camera angatsah na, phone jong katoh kha theilou de. Achedoh uva jongle eivet vet vet kaum chan chu avet vet jing jiu ahi. Von kakhui ji a, bol ding aumlou teng le chun von kakhui ji a na, hiti chu kangahdoh tho ji. Mi o agin jongle chun, hiti chu kaginsah ji ahi. Isei le atahsan ji lou jeh uva chu imacha kasei ji talou na. Hitia chu kathoh thoh jing jin. Ahile avanga amaho jong hin ahin hetdoh nau hi um um ji. Chulang chu kisei le amaho phat lou dan u chu kisei hen lang le kan bet lou dan chu tua hi sei nom jong umlou in tin na. Abana chu khatvei hi abon uva hi Thangcha ni jingkah hin jingkah matah hi kho thim ji tho nalai chu, amaho bon uva hi room khat na um khom uva na kichem uvin tin, kei hin na katoh. Kong kanot, kanot jing a ahile, malanga kong kanot chu kanunga hi table a hi lheng ni kakhup in tin na, te kasit thum a katun chu. Ahile, kong kanot not chu, chi lheng teni chu hung kipei kit in tin, achama hung kipei in tin, akipei pei jing chu, angai a kakoi in tin kadon lou. Ahung kiha pei phat na chu, kathil not jong chu kachoi den den a, lheng chu kavet, lheng chu kavet in tin, jang kei a kavet in tin ahile hung pha in tin na, hung kingah in tin, cha chu alheng teni chu kalah khen in tin, ti chu kakoi, kalah khen khen a hi, ipi ti TV room chu na thil hang gin a hung gin thil khat lentah kitang lha dan a hi um. Amahon jong ajah soh kei u. Ahile kanao aneo pen nu chu hung lhaidoh in tin, he o, naphat hinam, naphat hinam ihung ti. Ahile kei jong hin ipi ham kati a kalhaidoh. Lai chu kakisuhtoh hon ahivang chu imacha umlou thil gin bou chu na. Chuchu ahet pan u ahin, ahivang chu ima seidoh ji lou ahi a. Jan teng jongle khun, kapu pan ahetdoh na khat chu ahile, jan pung 9 makhai chan khun na katoh jin, na katoh chai chai a, kong ho kan kihe chai a hi, kichol dinga kahung ahile, kotphung kitchen a pat na chu kan dalha a, kotphung kan kal lha ahile na, kong le bel ho chu tampi khilha dan a khu hung ging jing. Kanung kihei in tin le imacha kamu lou jin a kei vang chun ahi. Hiti a um ji chu kahetsah pehpeh ahi jeh a chu na, thil imacha khe lou jeh a chu kan dalha pai pai le kapu pa hin, thil khe a don louva kakoi ahi sah kit in tin. Ipi ti ham, ipi nakhe sah ham atin tin. Ima poi e katin tin le hung in tin. Ahile, avet imacha khe lou, thil sung ho, kot ho, gei a chu ahon a ima jouse avet na chu ima khe lou chu. Cha chu che tan ati. An ahetdoh na neo kha kham chu kapu pan hiti chu aha het tho in tin. Hia, aban langa hi, kapinu achaina kei a ahet vang chu. Jan teng le idalha teng le hiti aum ji teng le khun, bang len, bang nga khu lentah a, a Pathen lim u, lai lim na kichat mam chu. Chu khu atah ji u hia. Hiti a khu kichatna thil ahung um ji teng le khun, bol ding kahet ji lou mana, alai lim u chu jang kei a kavet ji in tin. Alai lim u chu kangoh liu liu ji chu, amaho phamo behseh uva ti ho kasei ji na. Kilel jong kilel ji mong mong kachanga kaum teng jongle chun ka room a eisol lut thei lou chu. Kichol hi jongle thil la ichi jongle in kou chet chet ji na, kei ipi ti camera a kona chu. Chan kei a chu i control hi ahi. Kichat a um toh, lel toh, kitho ji ahi. Ahile, kei kahung doh ding kon ho avang chu, kahung doh dinga chu kakisei hitan. Kahung doh ding kona hi, kapinu, kei chun na katoh in tin ahile fan, TV room a chu amaho aum uva, alai lim ho chu na, alai houna ho chu kisuh theng theng uvin. Cha chu fan hi aving nga um hin na. Aving nga um chu akipei pet hi a. Khat hi, hitia kihe bang a hung kisep lha dan a khu um in tin. Chuchu amahon abon uva het u. Kapinu peng jing e chu, chuphat na chu kei jong kapotdoh in tin. Ipi ti ham naphat hon am katin tin le. Kapinu chu lungdong tah a khu. Hitabang thil kahe kha poi ati chu. Hitabang thil kahe kha mong mong poi e. Kum hiti chan kachen a hitabang thil hi kahe kha poi e. Fan jong hi amo kheh lha thei ahi poi e ati in tin na. Thank God ati jing chu. Chuchu fan noiya chu bou chu tou jiu hi a, chuni lha chu atou lou jeh uva chu na. A Pathen u chu athangvah ahi chu. Kachate ni, amaho cha, chi fan akheh a na, kahuhdoh uve tia khu. Thank God ati. Kei chun, kachi, kakipapi na hilou vanga chule na, kasei jouse eitahsan lou uva, abul bul a kipat na eitahsan lou uva, ken abon a kan thoh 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 jing. Amahon khat khat na ahin het het u chu na, kisei dan, kakipapi chet ahilou vanga chu, kho kasah lou chu. Ajeh chu ama kin abona kahai umlou na, amahon kha khat ahin het u jong chu. Ahet lou uva ahile itahsa mong mong lou ding u ahi jeh a chu, pha kasah. Hiti chu ahi. Ahile amaho jong hin, kamitmo louna kisan a jong hi, thil khat kakibol hai ahile punishment ahi tia na, kakicholna phat jong aumlouna kikah a chu jan jongle, inkote toh kakihou nom ji vanga chu, imut ding chu kana thupi sah pen jin, kana imut vah ji, kalel ji ahin, ka imut khop ji mong mong lou na, katahsa lel ji val jeh a chu. Hia, thil eijih sah kit ji, hiche jat kah a hijat najih ding ti ho khu, ei punish ji chu. Ijou lou uva hijongle chun houset ho khu hi kit, paper ikilah a thu ahijongle, achom a nalah e, aumna a nalah e, kaguh dan a khu eina ngoh jin. Ahivang chu thipbeh na ima seilouva kana um jin. Ahung khoh phat na kikhel ding kati ahile, hung val behseh phat na hi, kaumna jouse a eijui lele ho phat na chu na kalel, lel jong kalel. Kiding jang but ji talou chu, kakong tu a na ten ten in ten. Ache phat na hi, jingkah khat jong hi, engse, kei jong ka engse in ten, a imut jang lai tah a chu light kavah in ten. Light kavah a, table ho kathi in ten le, mi imut lai tah chu light navah ham ati a, kadon lou. Kitchen langa kache lut in ten, na katoh le engse tah a hung kit in ten, tou jang kei a eive na bol loi loi in ati in ten. Ache phat na chu kahung a, akoma kadin. Ipi nasei nom um am tin ten. Nang jong nalel val tai e, kakikhel ding te kati le lunghang in ten. Table abeh in ten, naboi le nang thu sei jin, ipi dinga kei thu nasei ham tia ajipa koma kasei na, ajipa chunga, nakikhel nom thu kaja e, ati hinge kati le, hapta ni nei ngah in ati in ten. Hinge kati chu, hapta ni kangah pet na chu kahung dam na, Covid kahung vei ta. Covid kahung vei a hi hapta khat lang jen jen hi na. Ka room a kakikil khum a, amahon eivah u chu, eijen u, eivah u chu, chu kagel kit le phatmo vang uva chu chiman na chu ima kasei kit talou na, kahung damdoh a hi, ima seilou a chu katoh jom pai pai in tin le. Pha delou khoh cheh cheh kilel mong mong hi phat na hi achai chai na kakigel lha a, kasei banga chu aman jong akiletsah, ama jou, ama jou ahu nom, asel nom man a chu, kei hi eimitmo sah chu ajipa koma chu chunga chu kiha bou tho. Amitmo nalai tah pen chu akisel. Ahile, ajipa hin camera a check ding atia jongle, ama in a control chu, camera chu, che footage chu aman a control a, avet in, kamu mong mong poi, kamu mong mong poi, ati. Min ajipa in ama seh seh atahsan jeh a chu, kei mitmo a chu um del jing. Ahile, chujouva hi, kalhi soh jing, eiha suh kah hon chu, niseh a kakah louna um be lou, vang a chu, a room a eikou lut ji a na, eilhep ji le, kalungdam pai pai kit ji chu, kalungdam pai ji val in tin kaboi. Eilhep dam ji le ajing le bang bang hite nilhah le eilhep kalunggel kikhel pai pai kit ji in tin. Chuche chunga vang chu, ajou chu kidang ta chu ama jou selna lama chu na, ani hon a kei chunga chu hon. Hiche hi jeh a hile, an hon ding ahi phat na hi, hiche hi le kan dalhah na jeh pen ta chu a na. Thil kadoh dinga hi, thil idoh jongle, iman hepoi, doh louva thil ibol le, mi nadong poi ti, hena, het hahsa ji hin. Acha chu, kalungnop lou jeh a chu, kei kacham tah hi an kahon got na hile, camera in vet na, hung in tin, nacham cham in thil nabol le tin tin, hiche hi bol ding ahi tin, neihung doh louva ahile, kasei lou ding tin, kahetsah chu ahivanga chu, ama koma chu ngaidam kathum a, kadoh louva ahile chun, kahon thei kit lou na, ati jeh a chu. Iti sei dam, imitmo na behseh na chu, tina vanga ngaidam thum kiti chu, thei mong mong lou chu. Henge mi noiya na kitong na kikun hina chu, hijongle chun lungchang pu khat khia. In themmo na jong hi mong mong lou ding. Ahile, ihet louva, ikibol khel ihetna nei ngaidam o ti chu imacha helou ve na. Imitmo na jong um lou, ating le ama in ahet jong ta ngaidam nei kithum ding ti chu ha ha chu. Ahile, eikou in tin, thil kaga doh ahi. Ken kaga doh in tin. Hiche hi ijat hon tham teu kasei ahile, nei ngaidam o nati louva ahile, kasei lou ding ahi ati chu. Anat chu, na behseh in tin. Kakihei to a, kalhi kakithi in tin ahile, ngaidam kathum mong mong lou phat na chu, ajipa sap kit in tin na. Ipi ti cha chu kalhai doh in tin, mai kakiphit theng in tin. Ma'am nei ngaidam o, kabol khel e. Hiche hi ijat ihon thei diu ham, tia kasei kit na ahile, eiseipeh bep chu. Hichu hi a, ajingkah a jong lu kakiboi nalai u na. Ajingkah a jong hi eikou hon in tin amani touna a tou hon a, adeicha bep hon a eiho hon kamitmo na jong um talou chu. Ahile, eiho seh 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 jing hon phat na chu, chuni seh seh chu niseh patep ma hi a na. Ahile chu chunga chu asan phat na chu, kapupa jong hi office che ding ta chu, eiho seh seh hon a lama chu gei ta. Ahile kei jong, amani a ding kasem lou lai chu, kaphat jouse u chu tia kihouna a chu kachai jing uvin tin. Ache phat na hi, angah ta chu, agei, akihet phat na chu angah in tin. Kei jong kache talou, kapinu hin che in, sir pa, sir gei ding hi na, a office a lap lou ding hi na kakitoh in, kasem loi loi in atin tin, kacha talou chu, ajeh chu, amani masang tah chu kadin a, amani eiho kahon a, ti ahi jeh a chu. Kadin den den ta chu, che in atin tin, kadon ta hin tin le, thu nasei nom um ham ta, hinge kati le phem ta, in a kakile ding te, kati chu. In a kakile ding te kati le, atah tah ham tin tin, hinge kakile ding te kati tin. Cha kipat na chu drama bol thu kit na, kapinu chun ei it bang kisa kit. Cha pat na chu ngei tah tah, ngailut tah a eiho. An jong ne talou, nilhah jong le an ne lou, sun jong, jingkah langa jong an ne ji talou chu, kei mumu dinga chu na. Ahivang a chu kivah tho tho ji chu, kei mumu dinga chu an ne lou, ei ngailut tah a dan dan a khu um vang a chu. Ache phat na hi, ani nona hung kihou hon phat na, kapupan eidoh ding ta, kache ding ahi te, kati in tin ahile. Eikou hon a, nai tua hi ipi dinga hiti hi nakigel lhah ham, phai a, Imphal a hung kipat hilou ham atin tin. Ajeh chu Singapore a che ho na, Imphal a kipan chu Imphal le lhun ding chu. Hitabang ahi jeh a chu ipi jeh ham tile ei safety na ding na, igam chu iumna te in hoisel a amun eilhut teitei ding ti dan aum jeh a hi na. Chuchu asei hon a. Kei hin, ale, kakihet mosah ta cha kipat na kapupa hin lhani sung hi, lhani sung neitohpeh be uvin, nei lhaset khum hi uvin na, keihon jong kipah tah a kakoi diu, kipah tah a kilhah diu ahi, nang jong nei lhaset khum hi uvin, lhaset a nei dalha hi uvin ta. Henge kati kit na lhani katoh kit chu, lhani katoh kit in tin, tia chu lunglhaisel a katoh. Iti genthei in tin, iti lel jong leng kache ding kahet phat na chu na, kamo kit papa joh ahi ta chu. Ache phat na hi, niseh patep le hin kapinu jong hung pha ta na, kalung ahol hol hol jing ji chu, Lhingcha, mature kasa e na, nang hi pilhing kasa mong mong in, nalunggel kadei e, ahivang a tu chunga na decision hi, ipi ti nagel a, nalunggel achapang e, nachapang dinmun e, ta chon chu kadon ji lou chu. Itia khu eilung lah lah jing jing tin kapa kangai dan ho na, ahilou le, insung mite toh kakimuto ding, kaga thanop ti ho bou khu kasei a kipah tah a kaum jing ji chu, ji chu ngai hi katoh lou ding ahi ti ho chu kasei nom lou na. In lam bou chu ka focus ji chu, kei jong chun, ama ngai nom lou ding ho kasei nom lou na. Jeh a chu lhani sung lang chu tia chu eijol jol jing ji ahin. Kei vang chu kapum gat thei lou chu hi jing ta na, kakigel lhah ngal phat na chu ahin. Cha hi jingkah khat kapinu koma kasei ji, pete gal aum jeh in phai a kalhun thei lou diu ahin, Dimapur a neisol o, Dimapur a hiding ahi e ka airport o kati. Ajingkah a hi kapupa koma asei. Cha in chu eilungthim bol hon chu. Kapupa hin eikouvin tin. Phai a Imphal a nache ding hilou ham, gal ipi te naho le, naho mi langa khu lut thei hilou ham atin tin. Henge katin le, mi langa lut lut khu thi ding ham ti chu. Henge katin tin le, achuti le, nahinkho a base, nahinkho nachan sanga chu lai hi natoh den den a pha hilou ham ta, ngai he nei kapeh jing in kati chu. Phai a hijongle nei kapeh jing in kati in tin le cha chu. Ipi te kalungthim chu, iti jongle kikhel lou ding ti het hon phat a chu lungdong. Lungdong tho ven tin. Ja chu a gas khat le le hon tho tho a chu. Dimapur a chu kaseisa hi a na, mo a chu kalunggel kakichat na, kaum den den ding ham ti ahet, ti atahsan hon jeh a chu. Hitabang bang lunglah, eilunglah hon hi a, ahivang a phai a hiding jongle nei kapeh jing hon in kache ding ahi kati. Cha chu, hitabang lunggel kanei chu het hon phat na chu upai um talou na, Dimapur a dinga chu eikapeh hon a. Work permit ho jong akah hon a, chu, work permit chu vang chu akah hon lou. Dimapur nalhun teng le lim nahung kilah in lang, nalhun mong mong hi teng le chun work permit kan kah bep ding ahi ti chu. Tilou a ahile chun, adang a jong katoh thei lou ahi ji jeh a chu na. Ahin. Chan gei a chu keiho kahung kisin nau hi a na. Kanaote ni vang chu pha hon ahi chu. Avang a kapi le kapu chu mi lungthim pha, Ahi hon lou vanga chu achate ni sin dan chu them kasa. Achate ni ching hon a pha hon intin. Amani jong chun anaonu thil khat toh kasuhset peh khat ama, anaonu chu ka ni chu. Isuhset peh khat nai le chun ha ka hung kal le aunu chun alhep jia, kam hih in, kam hih in, henu in, Didi aphoh kit de hi, ati tile ama chu aka jang lai tah chu angah jia na, kei ding agel hon na lama chu, ti chu ipi te, ei kithopi ji hon na, anu a kona chu ahesoh kei hon, hibang chu amanin chang khat asei thei ji hon lou na. Hichan geiya chu ahin. Khatvei jong hi kanaonu hin paper kala lou jong hi kanaonu hin he chu. Laimun a chu kaga la a, kanaonu hin avet in tin kakinuisat to hon a na. Ahile, kapinu hin almirah a pat a nala e ati a, ken sa pat a kala e kati le. Camera ka check de, ati a, ka check in kamu poi ti chu. Ahile kanaonu in laimun a kala chu ahet keu ko vanga. Anu in adoh phat na hin a, anu langa pang ahi chu, hena sasa, avang kei chu eivet vet jing ajoh sei chu. Ahet jang ta chu ajoh sei jin a, chuna anu kichatna lama chu, ti chu ahi in. Thil chu a eina sol jia ahi jongle, peta, pung avet ji, pung eiteppi ji ana, pung eiteppi jia, kotna eina nga dem dem jing ji ahi. Thil ichoh jongle, sum 100 toh eipeh a, iman val a ahi jongle, thil iman, peta sum chu lhing ji lou chu ka thil choh chu tam ji behseh teng le chun. Ahilou, peta themkhat khat ga kinungkoi teitei, kinungkoi le keima ma ka genthei ji. Hichan geiya chu kapinu hi lunggel ana gel mo inte. Ahivanga chu insung thu lang iti ahile chun, mi ngailu tah le kilom kit ji na. Ang kasei ji hon, avanga kana sei masa penpen hon chu, ama jong hin Pathen koma kana thum ji e. Hiche jeh a nang kakimu ahi, ti ho sei ji chu, kipah tah a ho na sei ji ahivanga phat phat. Kei ding kimu mu lou na. Hiti chu ahin. Ahivanga, hichan geiya eisuh genthei thei ji hon vanga chu, kahung doh dinga chu, kahung doh ding ngal phat na chu, hoisel a eilhah thou thou hon ana, kalungdei bang tah a nom tah a jong eisol doh hon a, amani tah in peta airport mun geiya eihung thah hon hin. Kanaote ni eimut jeh a chu, kitchen a, peta, khat na khu lekha jihna a khat kai kikoi ji hin cha khu kanaote ni achaina ana, lha ana khu, peta, phat jouse a kipah pah jing hon in lang, nanu le napa ngailu jom jing hon in, goodbye tia khu na, kanaote nin ana mu dinga chu kan jih ahi. Chuchu ahi in mu jong chu mu teitei hon ding ahi. Ka jih a kan dalha chu kapinu ana mu ahi. Ka ngai a, ka ngailu thotho hichan gei hi vanga chu. Ale, amani ni hung lhadoh hon ahi nai. Ka lunghel ahi chu. Aphat mo le on vang chu ka lunghel in tin, achaina ding mong mong ahi phat na chu na kum khat hung kium khom ahi jeh a chu. Ka hi ka kithi. Hiche hi a, ahivanga chu anung ama a chu ngaina, hiche na ti jong chu umlou. Lang ka hung le lhun pai ta a, lang ka hung le lhun na jong hi kapinu hin ka status ho ve, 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 ve jing jing. Ka kimanchah na na, lai ka um hi Pathen lungset na nom ka sa mong mong chu, ka free mong mong phone jong ama koma ka choi lou. Lai a chu ka tei tabang a ka choi jing, status phat se a ka kimanchah dan ka post, ka post jing, update pai kai jing jing, achom khat jou a chu, ama mama chu athoh le le mai thei na. Kan ei block jong chu, ei block chu hi de ta in tin. Iti in ham khat na hi, ka ga wish in tin le eina block ta chu. Ama in ka number jong na delete lou ding, ati a, ti chu ei vailhah ahi a, ama mama chun nai. Ei block masat na, tia chu hou lou a ei koi masat ahi. Hichan gei chu ahi in, Pathen jal a, Pathen lungsetna jal a, ka hung lai, ka hin dalhah kon chet na chu lai ka umna ding te toh ka hung kihouto a na, masa ka sei banga chu Pathen mapuina ahi in. Chulai a kana genthei ji lai ho tah chu, natoh puma hi, taona hilou vanga Pathen toh kihou dan a na, taona tabang a khu, Pathen koma khu houlim tabang a khu ka um ji in tin. Chapang cha bou ka hi a, ka ti in tin. Ka hahsat dan, na ka lunggel ho chu, mihem kihoupi ding jong lou, phone jong ka choi lou, cha chu Pathen toh ka kihou ji chu, ka lungnat dan ho sei lou, val kha ve ve le, suh lhaset behseh phat le, minute 1 minute 2 ho ka nei jong le, Bible chang ka phoh keh, ka ang chel ji a, mitlhi puma kana tao ji ahi in, chi chu ka het mong mong ahi, Pathen in ka taona aphat hi keng, kagel phah lou lampi ahi, kei hin kile pai ding ti hi kana dei ahin, ahivanga chu upai umlou chu amani chu nom hon lou ding jeh a chu. Ahivanga chu aphat hung lhin phat na chu kahin dalhah kon chet na chu laite toh hin kahung kihouto a, kadalhah ahile, lai amate hin thil ahin suhtoh peh gangchel uva kakile lhun pai pai chu Pathen kathangvah chu kitan, chan gei a chu ahivanga chu Pathen in eidalhah lou dan dan na, tengle kichatna thil tampi katoh lah a kona Pathen in hansanna eipeh a, jona kachan a na. Tua Pathen lungsetna jal a nomtah a hinkho kipah tah a, lungthim kipah tah a, atengle ol tah a kaum thei ijakai Pathen jal ahi. Pathen kathangvah in, tunia kahung houlimna, kaumna masat thu kahin seina, nahon jong ngaichatna, jahnomna neineipehna jal uva jong kakipah in, seikhel seival um a le kingaidam ute na, kimapha e. Hichu kathu, kahung houlimna ho chu chan chu tante, kakipah e, nabonchauvin damsel sel vo.